ia le li. Ia te manatu o le ala o te talo e ana taina tātou pukalame. Au tai te le lava ta mā, le o lofa, le wanga lei malo wha maoni a te mātou. Au tai hono oe le tumatatia, oe le tua sisi isi. Oe le tua whaiwawenga. Oe le tua na e moambua, na e muri. Lava singa ala whanau le ni asu. Ta mā, sa au nila o auna whaasoa ina, tala leo lo malo, wala awanga pa ia, fio mai, te fio swan, e te whaamala malama, whaailoam, whaalau tele, lau fio pa ia. Io mātu loto, whamanuia io mātu tangata, whamanuia io mātu loto, whamanuia, tino ki riso, o lo pēnā o mafuta mai, mata e nei pukalame si o lo whaimina, umana mātu whaia. Pea tulea mātou lava o na o awong mo oe malo malo. Au te tele lava ta māwha māngalo I mātou o mātou si ono o Yesu Kiriso. Amen. Ia le tua. Ai di amtaina le pukalame ale Christ Kingdom Ambassadors mai o Auckland nei, ne fiafi. Malawa na batu lima marfa talofa lava tino kiriso au pa ia e uso I so se tu lava o le kilo pelo I mai bo mai ai me mafuta mai ai pa talofa tu po kalame arsiki I au kila nei ia pa fa talofa ia I au finga ringa tofele tu ai so se fatu feta langa ngata foi lea ia o tātou mātua o ta māma, tina mātua ia ngata foi lea o le mawe ese o le ainga le tua Mrs. Samoa I le nei tula ia le tua ia o le mua tasa ropati ia o le a penana o auna nia fiafi ia wala vale pokalami masanea ia fiafi stofi CKA mai Auckland nei. Talo fati foi ia I le ainga CKA ia iso se tawhai fia Nike Lope ia I le whaatonu e misi foi la uso Australia I ngata foi lea ia sunga tai asua ia mara uso e Auckland nei. Ole tus fai tauri nawa I sila foi I lunga tatu screen maruenga o tatu mombua. Na whaiwinga le whaasoa le sunga te tai asua I le mai asu o tona I tunei I le whaiupu sumatasi. O le whaiupu sumatasi na mulmawina E so o Yesu ma e na pina ona murimuri tai tala inga ma o onga Yesu. Le toi a fio e o le fio toi o le o Yesu Kiriso langi. O le fiafilane o ta pena o te sosoina ta upulea mai le whaiupu sumalua anga I whaiupu e lo sumarono ia le li o le whaiupu sumalua le ua whailoa mai wa toe fo'i ia so o Yesu I Jerusalema na tau mai na afioa e sui langi I lunga le maunga o liwe. O ina tonu wane na wapenana si tia Yesu ma wapenana wawa ai umai so o Yesu. Ma e na murumutai, ma e na latu taulia o onga ke uso Yesu. Na latu muri mawina. Le afioa e Yesu Kiriso. I langi. Mai lola e whaiupu sumalua. Ua tu ua e so o Yesu le maungale o liwe lena a penana si tia Yesu I la. Ai toi anga I atui Jerusalema. Au te manatu whaautu le whaasoa le fiafili nei whaapea. Tari tonu I le taita inga a le tua. Tari tonu I le taita inga a le tua. Believing in God's leading.
believing in God's leading. Matau mai, o lea ua le ise Yesu Kristo. The disciples are without Christ for the first time since they've been called to be disciples. O le taimi mua buale nei ua matau wai au so'o. Ua toe lava o latou. Ua le ise ke riso lea sa li ta'i ai ma avea ma ta'i o le latou mafutanga. So o ni riso. Ua a fio ke riso le langa. Ai tu uai. So e sumatasi. So o ia na whata pena Yesu Keriso i le tolu ma le awha tausanga o le misiona Keriso Yesu. Whatu la i malolo. A o leo fai maile fai upe sumalua. Watu ua e lau so o le mongo o olive. Ina wa a fioa e Keriso la. Ai toi hanga i Yerusalema. O le amatanga la wa le fai onta upulia. I le fai upe wha na whai loa i Keriso Yesu e peio le mun maua a le foma i uka. Whai loa i Keriso Yesu. I ona au so. Aua ne tua Yerusalema. Se iau tau maua le ngapai. Ai fai mai le fai upe sumalua. Wa toe fo'i so o Yesu Yerusalema. O le me mana yala le te matau mai i le fai upu lea. E le ai ma se so o na leiloa i rvalea. E le ai ma se so o na ese le mea na nga iai i na wafio Yesu langa. E fai mai na toe fo'i uma so e sumatasi. A Yesu Keriso o e na muli ia Keriso Yesu ma whaalongo ia o ongo Keriso Yesu. O toi fo'i Yerusalema. Lea ai lea, ma le nofuanga, na fola e Keriso Yesu, e anga i. Ai fai mai le moni maua lukala mta upu e lufu mawha. Fai mai na toi fo'i male oli tele. They returned back to Jerusalem with great joy. A o lewa le eisi, Keriso Yesu sa avea malatu taita. Malatu whaiaonga. Wale loa tu Keriso Yesu a fio lang. E fai mene mulu mau mta upo luka mta upo lufufa. Wa fo'i lau so oia, pe teu, uani, anterea, i lato umani. So e fo'i Yerusalema, male ori tele. Me lau tu, tari tonu, i le taʻitaʻiga a le atua, believing in God's leading. There is no more Christ. They can't see Christ, God, Jesus. Jesus being ascended to heaven. It's only the disciples left now. Ai walava le ata le ta'u mai ai. E peia o so'oni. They are moving to a direct direction. Ele. So e fo'i Yerusalema, i ana folofole a wale tu Yerusalema. Fe mai la ia no atu lau so'o. O lunga i le potu o pito lunga, po le feafe o pito lunga. O i le na wha mautu wa ia nenso e fo i rau so, anga i sao e le feafe o pito lunga, po le potu o pito lunga. O rau ta au fia o le potu lea. O le potu lenso e fo i ia so o Yesu. O i le na tapina ina i le toi paseka. O le nofuanga le na whai ai le toi paseka a Keriso maona so. Aile i alu Keriso sa tau. Le butoi mafuta i le so. O nofuanga fui le na wha maalosi ai ma popo ai Keriso Yesu i le po atua ai i alu sa tau. Iona so. Le butoi fo iso o Yesu i le nofuanga lea. Le tau fine le tala Keriso Yesu sa fai. A wale tu o Yerusalem. So e fo i le.
Ai, e ele me mana ia lau te vava ai tue i tusi lea. E lena o le sfutasi na tue fo i Jerusalema ma nga i le poto pitolunga, po le afia pitolunga. Na ei mai stangata, o e sa munmurta ia ke wiso Yesu, ma e sa whalongolongo, ma talia ina o onga ke wiso Yesu, na ei mawhawhine, na ei le tina o Yesu Maria, na ei mauso Yesu, sa latu o ma api, ma nofo, ma mafita, ma fellowship, i le afia pitolunga. Ma e mon mautus pa ia se lauros fu tangata, sa i potu lea. Ia leli. So wala wala le ta mai e tia. E le se so o me ese mai. E ui na mo le te va ia ke wisu Yesu. E le se so o suma o suma tasi lea. O me ese. Po ese te mea ngai. Pe fo i tua. E ai. Ale i umare fea pitolo. Le i la fea pitolo. A ele me mana ia le tai o tus pa ia na la tu fai ele fea pitolunga. Ele i atu tamai a fai se la kou whaangongo. Pe fai se la tu whawhatui. Pe atu fai se pingo po angi si mea. Ia leli. Pe teu Yohane so e sumatasi o whawhine o tinau o Yesu, o usu Yesu. Ma e umana whapena o na whaalongo ia o ngā Yesu. Le mafuta i se lauro futa ngata. A ene me mana ia le hepeni i. Na mafuta whaatasita ngata ni. E le whapenga o ka whao. E le se eva i. Ia le li. Mai ene maungo o li venga i Jerusalema. E le se so o na luisi. E le ka whao se so. Na ngai umai dunga i. Ai o te fo i lunga fia pito lunga. Ai o tu so. O le whamataru tuspa ia. Na fina finau tamani. Tangata ni. Fina finau. Ma le loto ngatasi. Hallelujah. O le te le o se tatu whaungaine rupunga improvement. For the changes. Te le o swinga leo o matau mai iso o Yesu. Ia ka mai ale nga angi o mani singa ia ke nga e po e Yesu i le fatoanga po le fatoanga i ke semana. Le ai mai so ona a ole watu ta mai ro vai atu mai le swinga. Wa ma futsa fatasi. A fe mai na fina finau i le tatalo male ai oi. Wow. I le loto ai tasi. Loto ngatasi. E pe ia lau te wawa ai atu i. Ua fua mai. Ha o onga ke wiso Yesu ia na whaisa oi. Hallelujah. Well, they say Yesu wanga i te Yesu lang. The real challenge now is at hand. It's in front of them. No a few Yesu. Arusu enga mata tiara wa o mai. The real test. If I wawa o nga ke wiso Yesu, pe ka whao. Mafuta whaatasi. I le whiawhele e tasi lena mafuta ni Yesu. Fina finau, lotonga tasi. Ta talo male ai oi. Praise the Lord. Ara wali ia nga su eku Yesu le mumui. Awe tatu wawa ai ile swinga lewa. Lewa isa o Yesu. Inta apoe muambua nga bingo. Bo ile swinga. Bo ile improvement. Wanga luele le atua. Wala tu taniton wina le tata inga le atua. Le asala to murma wina. Ila taimi o yaike wiso. Ila langu. Wale ela ski wiso. A ela umata watu iso oni. E peise i wala tu taniton wina. Tata inga le atua. Ela tu. Sfuma tasi so o. Maisi tangata na yai. Se la gospel. Praise the Lord. O tātou tangata mulmuli, o tātou so. O tātou suli o malu. O tātou ampasa.
savaki. O lesi lea vaenga o te taofi. E au ina tatou whaalatala whaamasani ei. Fina fina. Ta talo mare ai oi pe anu meren whai tangata ni. Se au ras fulu e lunga la whewhe pitonga. Fina finau na futa i le tua. Ta talo mare ai oi whaatonga. Ronga winga ere whingo fi. Ef mea tutu le roto e tasi. Se lau ras fulu tangata. Ai whawhetai. I ne se lau ras fulu. O ma whai ona latu o mai. Ma tutu i le loto na tasi. Praise the Lord. O mea moni ai tau whaongo ora talea wa alo wali se isu. A o muru maua luka minga o male ori ori. Ai se a wa tari tonu wina. Taita inga rea tua. Believing in God's leading. Hallelujah. O le sila lea ta au ta awhi foi. E au foi e tātou Christian. O na iai vaenga ni fina finau. Pere finau isa ili le tu. Ta talo mai oi whātonga. Leise me maua mas file mu. Opu masani, o te tinga ina e tua lele. Te leo suinga, a ora wari inga moe i te meo talo i surunga. Ia le tua. Ora vaenga mo buona tu whipai. I e tātou le loto le na maua tangata i e sila uros fu. Mua mua, usta fo i Jerusalema. Ata o lavana ta umai ai. O e swinga o so oia, usta. Fa me Yesu au tu o Jerusalema, nene fo i Jerusalema. Aftai. Lua, e o tama mari ori, e ui ya wa si tia Yesu, wa fio Yesu langi, mo le va aia tino latu tai, o latu misia. Izalo. Ai o mari o. Ma fo sia. Wala tu te tuminga le tu. Manon te te. Tolu o mfaina la tu ma futa fatasi. They are able to come together. No one is missing. They're all here. Ele o I lai ta mai wa pinara o nga ya ha o nga ki sui so. Izalo. Fa malusi ma papa. Fa malusi de si. A papa de si. Fina sa ili. Praise the Lord. Que o siano e tona ele roto fina. Sa ili de tu. Lots of tasi. One accord, one heart. Because we are all serving one kingdom, one purpose. So we should come together with one accord. Ta talo marai o. O masani o tangata maro le tu. Fifi talo, fifi fatong. Fifi ai oia tu le tu. E mafuta i le tu. Hallelujah. E mem tau tienen tu pui I. A o mafuta ta mani. Se lau was fulia. O le se Yesu sa ave matai tai. A e tangata ntula I lunga I. Tula e nunga tamara peteu. Ia peteu le nen whawhiti whātoro. I nate le loke riso. I taimi o i pō puponga ati au puponga ke riso. Le peteu le na ntatino ia Yesu. E le o se au te pole Yesu i se me o ia oi. Hallelujah. Ai wale se Yesu. Ai tu la I long pete. I luma o la usoo, I luma o se lauros furue, I luma maftanga atuarea, ai tu la tamo Peter. Peter took a stand here. He stood up, took a stand. Almana ia lo whanongonongo I li sau a peteu I tono maftanga lea, I lunga la whewhia pitonga. Fai mai pete. Se mai. Le au soi. Wa te tau ana tau nuu o le nei tusi. Sambo e whetalai mai ai.
le nganga pa ia i le fofuanga o 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘. Praise the Lord. Sa whai matai ia lātou. E na pu'e ya Yesu. Awana whai tawina o ia whaatasi mai mātou. Na tōwhia whai o ia i le nei whaiwa. Na whaatau fo i le nei tangata re whanua i te tongi o le ambi o le anga. Na ti tō fo o ia. Ua pā ailu na manawa. O masaa. Ai i whafo. Nona ngā au. O malawa. Ma ua i loa fo i le nei mea e i lato uma ua no nofo i Jerusalema. Ma me leo whai ngoa i le whanua lea. I le ngana o le 𝚗𝗚𝚦𝗏 o lona winga o le whanua toto. Awa o le whanua lea. Na maua i tupe. Ne sa e whafo e tamare uta. O le mana ia o le ngai o inga 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘 whai i. O le sa iri maftanga, whina whinau, te talo, whaatonga, ai oi, ai tūla i lona na pēteu. Se mai, whaamalosi. O mea umai e tātou te mori mawina. Se o mea umai e whaatau nu wai upol tusi. O lo mata wai peo i re ngā o lau ngā pēteu. I te tonu i le se lau rosu pule. O mea umai o tātou mori mawina. E rosi i skeini. Se wanga whawhingo whia kupa pēteu. Ai si tau nu wai ia tala tusi. Tali pēteu, quote, ma whaamanatu mai, ma whaamarusi au, i se rau rosu fururia, mai le whiompa i haretu. Mai i forfolanga, ma whaaperwhitanga. Le iluma salamo le mta uaia 𝚟𝚑𝚙𝚎𝚘. Salamo le ono iwa, ma salamo e salau mara iwa. Le quote mai 𝚟𝚑𝚙𝚎, sorry, e pēteu. Ia tusi le mun mo 𝚟𝚑𝚙𝚎 masala. So le vave nga le leo fitau tusi ni naka o pēteu. Le pēteu le nga whaale tonu ili, temi o a saami e sui alu sata. A le wo o mai iwa tatu wa ia se pēteu fo. Se suinga i nā mana ia pēteu. He was the first one to take a stand. He was the first one to stood up. Praise the Lord. Sometimes we need to stand up. Sometimes we need to take a stand. O le ase mafutanga lo tatu iai. Pe kau whapengei, pe kau ngala lo. As Christians, as ambassadors, as heirs of the kingdom. Sometimes we need to take a stand. And when we take that stand, we do not talk from what's here, but we talk from what's in the Bible. Pe a mena whai ta e pēteu. E li tana noa mai pēteu suna i loa po suna malama. Aia, na tala noa mai i le whiompa i ale tua. Whaamarusi au lea pēteu. Hallelujah. As Christians, as ambassadors, as citizens of the kingdom, we need to take a stand. Enough being quiet. Hallelujah. Take a stand. But when we take a stand, we need to stand with the word of God. Here in faith, Betu, ia outou tari tonu ia whiompa ia le atua. Ia outou malama ia whionga a le atua. Are o koutu mai pēteu ia tusia sala. E whaatatau i le no fuanga le anitu ua. E whaatatau e iai le tanga te ona sui tula. Ranga o ka ngā whaina. Na tō fie ngā lue whaatasima te sumatasira. E vai foi le a pēteu. Ano se o pēteu Samo, ano se Samo o pēteu lea. E uma le mafutanga. O le whainga o kalas ka mo yuka. Mantu ora wa, waru yuta.
Ai fe mental pa ia nga lau longo umama o le news le nga front page mai le i le vaiaso atoa ma breaking news le i tutonu Yerusalema o le tamale o luta tangata sa muli a Yesu ai sa le mawhaiona ia mawale loto Yesu ai whawhatai suma tasi lea Hallelujah. E a fio Yesu awa wa mawhaiona latu tatonuina pe lau tu believing in God's leading wa mawhaiona latu tatonuina le ta ina ale tua i te wala mai i le temina latu mawhutai ma Yesu ma o onga Yesu ia le tu le lunga tai ia pe teu tala noa mai tuspa ia Hallelujah. Le ala tatu mun mawina pe ona ia i whaasoa le nefo i wai tau tatu i male ngaruenga mta mwambori ia i lo tatu a mata seriously o le lua i e karesia au tamala ai sumatasi Hallelujah. Ango samboe umali umal mafukanga dia o whaare ngai tariwa a peteu nga whai mea peteu a wat poli o mea wa umanga na whalwhalaina o mana whaperustanga praise the Lord o mea ia o whataunuina so a wala ko kila ko vai vai Hallelujah. E le tupufua mea nei o uma ona mo duma wina e le fiumpa ia letu mai lam pete o le foi na mo duma wina le fiumpa ia letu e te tauna iai se e suitulanga tauna iai se suitulanga Hallelujah. Mana ia i ora mulu tai a fiumpa ia letu langa le fai mai le whaputanga le i le salamu le kwa ang whitau salamu le iwa anu whai pui ia whaititio nasu ia a vealo na whaiva mo se tasi ia whaititio nasu ia a vealo na whaiva mo se tasi someone needs to come in and take over and replace whaawanga ruenga rea le whaiva rea malama fui la pete o le vave ngwhai kau kusia pete u kanu mai le pōrenga whaalatai le na whaafiti pete au aila i le vave ke le ngasua ka maro pete o me non pete pa pe nei fai o le a filifili se ta se suitulanga i e tamara uta le wa faina e mas whareanga o uta Hallelujah. Tal no mai ya tal no mai apipiku tauna su esesi ai vai fura ai tau la mua pe tau la tangata le sa tene ia Yesu ete ai na swinga lo su yete Hallelujah. E matau men o vai i pe o se i wa ve o yama ta iole apostoloni ai fe mai e ka kaunga ta tau fili mai inka ngaka na mafuta mai a mamuri mawina mamuri tai ma whaalongolongi o onga Yesu mai le temio o Ioane Baptiso se i o mai ai meren tupu ang leila wa avi a Yesu ila so e tamna fili mo tato i tangata sa iai ma le temi mo ma le roi temi o Yesu le na Baptiso i Ioane se o la mana si tila e vai la ele se me foi ngale e fil fa ainga ni ai e zalo ba ang pe fu samo e tu tanga tu tong fil sa ai sa ma futa malama le o Yesu sa ma futa Yesu mai la botse me la mtanya me muso ai o foi mai ai ele ole ale na fe e pete e tau ona tato fil mai istangata sa ma futa Yesu from day one followers ese me tumatisi Yalele, o ita tu te loa ai. Ora o tari tonu wina e tamani. Te inga letu. They actually believe in God's leading. Alani. Fai mele fe metus pa ia.
Tauna su isi se fai. Tik. Whaalonga mausta. Whaiare le upare tua. Whai lolo sui e tō rua tama. Ia leli. O ingora wali ia. O Iosefa. Matatia. Ta mei tō rua ngā mei whiwhiri. Au ta mei na mafuta mei su. Au ai lai. E le me se me whaporoki ki ko over ai e koe i. Mafu sea. Ua tatonuina ta mei te inga le tua. Whai mea umai lunga lea. I lunga o le Hamilton. Si whanga le tua. Lunga le whiompa ia le tua. Lua suia. E li pāroka. E li pārota inga. E utatu whawhainga yo inga a apostolo inu afio Yesu. Ai whai mele talo tuspa ia. Sa ta talo i le atua. Whaali mai te sui mo. They prayed and they asked God to show them who will replace you. Praise the Lord. Yeleli. Not bad. Mana ia tele ro wa ia tu na inga ro. O le se Yesu, o to lato. A le watangia mai. A o nga Yesu. Le o fu mai. Na tatalo wala au le tu, tu le tu. Praise the Lord. E te lo oi. Ele orkia le me uma. Ortalo. Wala au le tu, because he will answer. He will reveal. He will show. He will come through. Even melin faitama. Ara wari ia nga moi oru. Kimi kalu Yesu. Mana e swinga lo mo le so. Praise the Lord. Tau funta tu fatai ta e tatou Christian. Ai e se meo filifili ai. Ai se meo le umautu e le umautu te talo. Filifili fatasi ma le tua. Mea ngani whero so oia. Filifili fatasi ma le tua. When you make a decision, make sure that the decision is from God, not from our own mind. Hallelujah. Ele po ki whainga on velen whai I whiwhiringa o tamai tōru. Na whaina I ora vidi. Ai whai mai na whai tauina I loa I matatia. E whai na apostolo. Whai tau nuku ai le moni mau le I tusa salam. E te tauna I sisi tūlanga e whai whai. Ale na whai taunuina I e tamani. I lunga na whai puto. Le no fuanga le whai Yesu e o awana tu Jerusalem. Mawano na ia matatia. Le sui leo o ita. Ave ma apostol. Ator sumalu. Praise the Lord. Tera la tale I. Whatever happens. Le masi selo wari ia o sooni na latu manatu mafufuaina e a whaina yuta. But whatever happens, the mission must go on. Hallelujah. O a whawhitau, o a me tulai mai. O le mea motinoa, e le mindset tamani, e le tu e le misiona. Hallelujah. E le vai e le misiona. Ai sea, tatonu ina te ingare tu. The mission must go on. The mission must continue on. The show must go on. If I were a missionary. Olea. Fai October Murimab. Hallelujah. Jerusalem, Judah, Samaria, Tulima. The show must go on. The mission must continue. Hallelujah. If I were win a bear mission. Boy, vai, boy, fine. Boy, me to like my bear minute to create. If I were win a mission. If I were win, not a winner. We carry on. We keep going. Praise the Lord. O fa malu sina mutato. Hallelujah. Tali tonu wina. Tali tonu I le taita inga. Ale tua. Praise the Lord. Ele I whaapea nga whaitau matea ia. Nga yo inga ia whaira usoo I lunga la whawhia putorunga. Ia.
E ngai oi mai tamai o se o ngai oi ngā tangata wala whatapena. Ele malea. O ngai oi ngā tangata ua lātou tari tonu ina. Le taita inga le atua. Praise the Lord. Akar kongure le ngau sika ia koe fo Yerusalema. E li alu tangata longa aina. Wa ang sa mo fo ia fiu whaatali atua lau. A wheku ia sekulea, a wheku ia sekulea. Aya, joe fo I ma. All of them. Suta sida. E masi singa le iloa. Penga wese. Aya ngai uma. Fo se a. Tani tonu ina. Taita inga le atua. Whaatau no ina. Le monu maule I le litu se salamo. It's taune I se sutulanga. They actually fulfill that. I le whewhi pito. Le na maua I matatia. A o le maua mai fo I matatia le na ave ma apostolo. E sutulanga ia iuta. Na fili whaatasi ma le atua lang for mengan tatalo. They actually spend time to seek God's guidance. Ia le. A o mea sa leki te mi o mafuta mi isu. Sa le mai tamai. Sa le mawhai tamai. A maa. A swinga la le putatu wa I mta pulea mua nga renga. Putatia. Hallelujah. Olua I la asanga ia o le ekalesi ale tu. Aina amata mai tamai na whatapena Yesu. Tari tonu I taita inga ale tu. E leo tatu taita inga. Langa I te me whare tonu I tatu. Tatu lava manatu. Ai atatu tatu ina taita inga ale tu. E le tau mati. E le whainu fisiti. E manuia. Hallelujah. E fua mai. E mata ngofi. Arfa marusi na mu tatou. Tatou au mai ai so oia. E fai maru I tau tatou savaringa. Hallelujah. Sutasi so o. Ko foraka ia mlanga ia famsina manga. Ko foraka ia mne sawai. E ko foraka ia me sawai. A so o ia ina ua latua mai. A wale misiona o tala leo malo le tua. Na mafuta ile loto etasi. Christians, ambassadors, citizens of the kingdom, heirs must serve God with one heart, one accord, one purpose. Hallelujah. Pea meni whaida uso oi. Ieren. Ire malea, wala ku atoptinga le mea fōura, wala ku atoptinga. Wa, o fifia talo, o fifia fina, o fifia ai oin whaatunga I leto. Hallelujah. Ele au mai ala tamai fe malu tau mo tatu. Si tsene malo le. Praise the Lord. La o talo lo tu ile la. O lo tatano atu le tama. O lo mafu tatu. O lo fai no atu le tama. E o ia se me o lo au te fa lang lang spirit. Au te fet spirit. Hallelujah. Fili male tua. Me no fai tama. Yele. Praise the Lord. Ai o te lo tatu mamalu sina. Tari tonu I le taita inga ale atua e peo peti, e peo yoane, e peo so e sumatasi, e peo se lau los fulea. Nanga eri sivi nai ngā mana ia le ele io oile le mafutanga le se lau los fulea. Arfe au namu tatu. Believe in God's leading. Whatever comes, the mission must go on. The mission must be continued. If I win a permission, olea tala ina malo olea tu. Famuni tele le tu elo finangalo. Famuni tele le tu elo dotu. Tatu falea onga male sona mai I. Iso oe sumatasi. After tele le tama, ya upu matu fa longo. Oe te fa manatu mai ai. Le fa maoni o te savali yo o so e sumatasi ina wa te fio I sula. O le talo ia mato mau fo le loto le se iso. O le loto e ustai. O le loto e fa longo. O le loto e fina. O le loto e fa tonga I te talo. O le loto e tasi. Le loto le fili fa tasi mo. Loto le fifi e mafuta kete.
Alu tama whamunia me ati mātou, whamunia tino ke iso, whamunia missionary, the Christ Kingdom Ambassadors. Uman mātou facing aluenga, mātou la wau, au o dale awa. Tu mawe tu erevi ingat whamandua whanetanga. Tu mawe whamunia ngai rungi ati mātou, ono o isu ke iso. Amen. Amanuia le tua, sei fua me manuia. After.